Lamsogo haino hai taisa norok jotono ani kwtal vlog o. Hwnkhe norok nugwi mankha no oro hwnkha hwnkhe muya wathwi bosok kongtham rukjak, hwnkhe tei bini logi o hwnkha hwnkhe aluk tongo. Tam khlaina nai hwnkhe tini ang norokno sawano. Hwnkhe oro hwnkha hwnkhe aluk hwnkhe to mwnwi kari kha do, hwnkhe yang hwnkha hwnkhe muya munya khoba rugwi tong ta. Oro hwnkha hwnkhe piyaj tei mosla, kasing mosla jotono herebwi ready khlaijak ta, hwnkhe sram phuru norokno phunukgano tini tam sramna nai ang. Hwnkhe oro aluk khe to munkha, hwnkhe obono alukno kwsap khe sapigwi nanai ang tabuk som swtwi rwui, hwnkhe tei omono bo ek logi no mix khainai ta ang mosla rok bai. Hwnkhe muya bo munkha rukmani, hwnkhe tabuk obono ang kariui tongo kwchangwi, hwnkhe bini je bisingni je o bothorong bothorong kwrwi da abono swplaui nakha ta. Hwnkhe tam sramna nai hwnkhe iko je oro je tasi piyaj, kasing mosla rok jotono mix khlaijak alu rok, khe obono ang je o muya wathwi bisingo khlaiwi daui tongo ta. Hwnkhe omoni bumung saimaya ang, kaisa YouTube o nukmani, hwnkhe bo ang bo sramwi chanani hwnwi sram tongo ta, hwnkhe iko bisingo dai nabaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe omono ang thok kutungo kaisa kaisa khe rwui baja serwi tongo, kongtham no khlaio, tamni hwnkha hwnkhe chwngbo nogo borok khoroktham se hwnkhe ba tei tinta no khlaikha ta, taise muya bosok bo kotor kotor bwla obo. Amo se tam kha handi ko baja serwi muya mondorwk, hwnkhe yang bisingni manwi bo mondorwk, hwnkhe ba aluk rok se phataro ongkhor tongbai si ui kono handi pura. Tamhinai swgwi dajak khala bisi ang khe kisa o je bisingni je mui srammani bo kisa bang thang khala, hwnkhe ba tengwi swgwi damani bagwi dang kasido phataro se ongkhor tongbai sio. Twi bo kang tongo hwnkhe ba tengkhe twi kapsa nwng nagrana. O cup bai ang daily no dino 10, 11, 12 cup rok nwngjakna. O cup bo mota moti no kotor, koi litre rok nwngjak abo hisab kwrwi. Khe ani muya baja khlaimani bo munkha. O muya baja ni ang kunu bumung sai manliya ba tengwi muya baja no hwnwi phari rwkha bini bumung ang. Tini phungo hwnkha hwnkhe muya bwtwi song chanai, lobia sikam bo rwui awandro bwskango song chakha hwnkhe ba tengkhe tini khe bwtwi song cha sinai ta. Lobia ta kisa tongkho nosto wngnai se hwnkhe o muya bwtwi songma jaga no dalogwi song sinai ta. Mai. Tam bla ke? Oh. Yang hai yang masih diko. Masih yang oro da nang biyam sering tong phai. Hah? Nang anda biyam sering tong phai biyam. Tamo? Oh, phataro bui walai tongo. Naina muchungo no. Watwi, watwi, watwi wai tongo doga phiyok ya tabuk. Watwi wai tong watwi. Watwi wai tong, tao phiyok. Than janal twi nai, than janal twi. Than, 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 janal twi nai, than. Janal twi nai thani. Hinkhe tabuk ang mamui songrana, hwnkhe norok bai mamui rok songwi pai malai siwano. Tamo, nwng thangwi manliya. Phungni mamui rok songwi paibaikha, hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe ang doi, uskango do ang logi Mohanpur ni doi paibumani chabaya kongkhe doi kotor. Tin din chakha obono, tini bai khe tin din nai ta. Tei tai kisa tongkho, obo chaui pairwi sino khe nosto wng thangnai se. Borok se khai tong si oro khe borok khaijak. Khe tabuk obo tini no ang pairwi sini chaui. Chai manliya, belai kwchang fridge o tei emergency o tonjak bwla. Eba belai kwchang kha, omo tabuk kisa phataro kari tonwi ulo chanai ta. Black ni cake miya sarigo charwmani tei khaksa tongkho, omo tabuk bono charwgwno. He he. Oi, chapre. Achuk gari swkang. Tabuk chadi. Chaliya, miya sari chakhala sa nwng kwbangma. Akhai chakha ta aswk bai no. Miya le omoni kochosa chakha si, miya sari ko thokjak sugui amse tak phungo khe tamni chana sinai tiliya, aswk bai se akaijak thang tirokha bo. Ei Barbie, ringo. La. Totra duri se khai rijak khana. Tai. Tamsa tight khe ba khai rijak no. Hama, hama. Nwng kwswk kwthai ang khe? Tabuk hinkhe ang bazaro thang tongo, saichungno lama bo himtwtwi hinwi himya bo balok sukha, hinkhe ba tengwi tamo wngkha o lama kisa himma se pura duibar ma bwthakha, amswk lengkha himya balokmani himma bagwi. Hinkhe manwi rok bo kisa misa paina hinwi phaio ang bazaro. Hinkhe ba tamo paina phai hinkhe eko nugwi mankha no oro apple rok, kisa fruits rok no ang paina phaio. Hinkhe mo hwnkha hinkhe kg o 300 taka, puila bazaro sok phaikha hinkhe no ang apple painagra kha ta, hinkhe kg o 300 taka, hinkhe bo moto bo twi o, belai bo kotor ya, belai bo chikon ya, kisa kwlwk kwlwk ta. Hinkhe tei kaisa tongo 250 taka, amo khe belai kotor kotor, hinkhe amo khe kisa kwcham bahai bo wngkha, thubo thok ya, amo hwnkha hinkhe atengwi o dam khe dam, omono no ang 1 kg twlang thang sinai ta, hinkhe cha khe ba kisa kaham no chanai hinwi. Khe pai pai tabuk hinkhe tok bahan dogano sok paikha, ang logi bo sok paikha. Tini bazaro sok pai ang bwswk problem wngkha, norokno nogo thangwi sawano ang, tini ni je problem wngmano ang. Hinkhe tok bahan kisa twlang thangnai, kg kaisa to twlang ya, 500 gram swk twlang thangnai ta, khorok thamchi chanai hinkhe ba, khe belai kini bagwi hinkha hinkhe kata kuti twlang thangnai, bini bo mui kwrwi kha, mairok chaya wngwi tongo, hinkhe ba tengwi mo khe to desi tok, desi tok rok hinkhe yango belai kheno dam wngjak. Nogo sok phaikha hinkhe no ri rok change khlaiwi mui se songna nai tongkha, tamni hwnkha hinkhe 9ta tam tongkha tabuk, khe bazar ni sok phaimani bo kisa late wng thangkha la, hinkhe taisa bazaro bo ang tini ani problem wngsukha, hinkhe ba tengwi nogo phaikha hinkhe no phapar tok bahan rok suwi, hinkhe je bwskwi rok tongmani abono khe ama poriskar khai rwbai tabuk ang songnai ta, hinkhe tini hwnkha hinkhe ang ek loge khlai pura mix khai songliya. Swkang je mal mosla amorokno baja khlai paigra nai ta, atwi khe se tini khe songsinai. Khe daily no kaja songba mang chao, hinkhe ba tini khe kisa juda khe songwi chasiwano hinwi atengwi songna nai tong ta tabuk, hinkhe songwi paigra na tabuk phat phat mui mai bo okhuima hai tongkha, yang bohok bo jalarwi tongkha, mai san tongkha ani bohok. Mai bo okhui sukha tongwi manliya bohokni jalani gunwi, athengwi thaichuk pai tongmani, thaichuk thaisa raisa gana, obo chawi phanda bohok kwchangno. O thaichuk pai phuruni simino ani problem wngwi thangmani tini. Norokno sai khna rwna ang lo mamwi rok songwi mai twi rok chai paiwi o thaichuk pai phuruni simino problem choli kha ta ani. Hinkhe mui songmani bo je tohanni je bwtwi kok ya da, hinkhe amo ran thangkha, hinkhe karai tora bo kisa khamchi khamchi wngkha, tabuk bwtwi rwsina se last ni munnani bagwi. Mui munkha hinkhe no mai bo chasinani, hinkhe belai khe bo ma khuijak sukha, o mui bai se bono tini mai cha rwnani belai kheno bo. Tamo, sinjok khorang hai ching ching phaijak kha. Mui da mungkha da naina phaina. Kaham bahai man tong ba. Gandi mang phaida tabuk. Tamo. Hola. Ni bwsa kisi swlasa nwng watwi kong phaikha ta. Nok yapai yapai khaio khwna khe nwng le. Tamno bukung kolok kolok khe bahai nai to. Uma, uma. O kata kuti hinkhe belai kini bagwi paibumani bokhorok totra tei yathek, hinkhe omo hwnkha khe to tini chariya bono khwna se songwi charwnai, hinkhe tabuk helebwi ang fridge o dai tonwi nai ta. Yahadi, oro. Oro. Asuk de, asuk de, asuk de. Nai tongdi da, ang tam khlai. Belai khe nono piyang thaisa mai rwmai nwng chabaina naikha haida, wana kha tini mai chama nugwi nono ang. Amswk khe mai kwbangma khai rwjak. Chabai rwkha. Kaham ba rwkha tw. Chabai glak hinwi uansuk tongmala maino. Tini ang bazar thangmani amswk khe problem o kwlaikha. Yago bo cash kwrwi do, 10 taka tongo, abo phaiphuru auto kai phaitinani hinwi twlangma ta ang. Hinkhe amse Google dak to bazar thangkha hinkhe no Google Pay rok atwi rok bai se payment khai mano hinkhe ba tingwi puila apple paikha hinkhe apple pai paiwi payment khlaikha do aphuru khe choli mane server hamwi tongo ta payment khai mano Google Pay bai. Jephuru thaichuk painani hinwi thaichuk rok suru baikha, paper rogo kha baikha, amo se payment khainani hinwi Google Pay on khaimale server hamya wngwi payment se khai manliya, amswk khe problem wngkha. Otwngkhe thaichuk phalnaisa ano twlang thangdi, baki phan twlangdi, khwna rogo ulogo phan rang rw phaidi, kunu wngya. Tini rang ri mekhe tam thaichuk twlang maya diba, ma go twlang thangdi, ulogo rw phaidi, hinkhe dokhe hinwi tubukha ta, hinkhe tamjani nijeno bwkha aram nangya ta, rang kabui maya ni, hinkhe tam khlai phang taisa ATM o thangkha. ATM o thangkha, ATM o server hamya je rang kari lai maya, aro bo borok kwbangma jotono rang kari maya wngwi tongwi. Aro bo ler sukha, atingwi ulo khe server hamkha khe rang kari mankha ta, atingwi Server hamkha hwnkhe ba nogo phaiphuru se thaichuk phalma jagao rang payment khe kabo sio hwnwi tongkha thaichuk phalnaisa ano. Ba nono ba khwna soni rogo pha rwphaidi hwnma ba aswk loge loge ba rwphai tong hwnwi ano. Atingkhe nogo phaiwi bo naikha ta phaiphuru wngkha hwnkhe hor wngkha hwnkhe ba atingkhe 8ta tam tongkha hwnkhe ba atingkhe bo thangwi naikha ta ano. Amswk khe problem kwlaikha yago cash kwrwi tini Google Pay server hamya wngwi. Hwnkhe tini ni bagwi ani video bo orono paisinai. Norok bai teisa kwtal video malai siwano.